ក្របពូជ seed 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 ឬ root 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 ពន្លក shoot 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 ដើម trunk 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 ស្លឹក leaf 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 ផ្កា flower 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 ផ្លែ fruit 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 តង stem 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 គ្រាប់ seed seed or peat សម្បក pill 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 មែក branch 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 ថ្នាំង node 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 ផ្កាក្រពុំ bud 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 ផ្លែខ្ចី unripe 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 ផ្លែស្រគាល midripe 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 ផ្លែទុំ ripe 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 ទុំជ្រុល overripe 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 ផ្លែរលួយ rotten rotten rotten